Hola, ¿qué tal mi gente de YouTube? Bienvenidos una vez más aquí a mi canal Pasos para aprender inglés con Mr. David. Hoy vamos a hablar acerca de los verbos regulares e irregulares. Eh, entonces vamos a hacer aquí un preámbulo. Déjenme decirle que los verbos en inglés se clasifican en dos tipos, regulares e irregulares. Por aquí yo les doy mi concepto amplio y después les leo. Los regulares son aquellos que forman su pasado con ed, es decir, su pasado y su participio pasado. Y los irregulares son aquellos que forman su pasado de otra forma, es decir, no lo forman con ed. Estos no se sujetan a las reglas tradicionales. Entonces, para ser un poquito más específico, leamos el contenido. Verbos regulares son todos cuya forma en pasado y participio pasado se construye agregando ed o de al verbo, como por ejemplo sound, santi. Aquí se le añadió ed. Irregulares son aquellos que cambian por completo su forma en pasado e incluso hay casos en los que su participio pasado es diferente, manteniendo solo una raíz en común con su verbo infinitivo original, como por ejemplo, este es el verbo comenzar, begin, began, begun. Mire que sostiene su raíz. Está el verbo beber, train, tran, trun. Aquí sostiene su raíz también. El verbo despertar, awoke, awoke, awoken. Continuamos. Hay otros verbos irregulares que forman su presente, pasado y participio pasado con su misma estructura o su misma forma. Por ejemplo, el verbo cortar, cut, cut, cut. Es decir, en presente es así, en pasado es de esta misma forma y el participio pasado es de la misma forma. Mire que aquí yo los conjugué. Mire lo que aquí están en presente, pasado y participio pasado. Y recuerden que el participio pasado es el equivalente al español idoado. Es decir, aquí dice yo corté, yo corto, yo corté, yo he cortado. I have cut y así sucesivamente con los demás pronombres. Continuamos. Un verbo regular es aquel que al ser conjugado a otro tiempo verbal se mantiene la raíz del verbo y se le añade una terminación. Nota, si el verbo termina en se le añade de. ¿Para qué? Para formar obviamente el pasado. Bueno, aquí hay un verbo, este es el verbo mover, termina en Entonces miren, el pasado, solo se le añadió de. Y el participio pasado queda de la misma forma. Recuerden que los verbos regulares, tanto su pasado como participio pasado, quedan de la misma forma. Entonces vamos aquí. Ahora, si el verbo termina en una vocal más y añadimos ed. Entonces acá hay un verbo que termina en una, aquí el verbo jugar. En presente es así, pero para formar el pasado nos dice la regla que si termina en vocal más y añadimos ed. Verifíquenlo aquí. El participio pasado obviamente queda de la misma forma. Ahora continuamos aquí. Si el verbo termina en una consonante más i, se cambia la i del verbo por i normal y se añade ed. Es decir, en este caso el verbo estudiar. En presente es así. En pasado, para formar el pasado, entonces aquí cambiamos esa y por i normal y añadimos ed, que es lo que dice el enunciado. Y el participio pasado debe quedar de la misma forma. Eh, Dice, para el pasado simple y el participio pasado se añade la terminación ed o de acuerdo a la terminación del verbo. Por ejemplo, si ven, si este verbo termina por decir en vocal más i, para formar el pasado añadimos ed, como les expliqué anteriormente. Si termina en consonante más i, esta i, para formar el pasado la cambiamos por i normal y añadimos ed. Por eso dice el enunciado de acuerdo a la terminación del verbo. Continuamos. Pero ¿qué son los verbos regulares y cuándo se usan? Una inquietud muy normal para saber cómo conjugar estos verbos
es saber cuándo usar ed y cuándo solo de, ¿verdad? Entonces, otra explicación, si el verbo termina con la vocal e, se agrega la d, como te expliqué anteriormente. Como por ejemplo, decide, el verbo decidir, para formar el pasado, como termina en e, obviamente se le añade d. Aquí está en pasado. Y el participio pasado, obviamente de la misma forma. Y si el verbo termina con cualquier otra letra, se agrega ed. Por ejemplo, aquí were. Mira, para formar el pasado se le añade ed. Bueno, aunque te parezca difícil de recordar, es algo que luego de la lectura y memorización de estos verbos te va a resultar más que sencillo a medida que los vayas conociendo. Pero entonces la pregunta del millón es, ¿cómo identificar a los verbos irregulares? Obviamente, simplemente chequeando que no lleven ed o d en su composición. Leamos aquí, aunque en la medida que los vayas chequeando, los irán identificando. También es bueno que sepan que hay verbos irregulares que forman su presente, pasado y participio pasado con su misma estructura o su misma forma. Otros que cambian su estructura, como por ejemplo el verbo cortar. Mire, cut, cut, cut. ¿Sí vio? Van de la misma forma, presente, pasado y participio pasado. Y aquí le puse igual, misma estructura. Este es un verbo irregular, spend. Miren que el pasado no se forma con ed, ni el participio pasado tampoco. Entonces, aquí spend en su forma presente, miren que es de una forma. El pasado es de otra forma. El participio pasado coincide, es decir, el pasado y el participio pasado coinciden para este verbo, ¿verdad? ¿Sí verifican? Entonces aquí igual cambia su estructura. Aquí tenemos el verbo sleep. En el presente es de una forma, en el pasado es de otra y en el participio pasado de la misma forma. Es decir, cambia su estructura. Aquí tenemos el verbo escribir. Miren que en el presente es de una forma, en el pasado es de otra, aunque conservan la misma raíz, no terminan iguales. Y el participio pasado es de otra. Es decir, que cambia su estructura. También tenemos el verbo aquí, conducir. Presente de una forma, pasado de otra forma y participio pasado de otra, ¿verdad? Cambia su estructura. Continuamos. Bueno, entonces esta es una lista de verbos regulares y irregulares en inglés que te la voy a dar en la descripción del video. Y hay otra lista de solo verbos irregulares en inglés que también te la voy a dejar en la descripción del video. También te voy a dejar la pronunciación de solo verbos irregulares por Lucy. Inglés paso a paso con Lucy me parece que es una expositora muy buena del inglés y hace un tutorial acerca de cómo pronunciar adecuadamente estos verbos en pasado. En cuanto a pronunciación se trata, me parece que ella lo hace muy bien. Entonces también se los voy a dejar en la descripción del video para que obviamente se vea un poquito más contextualizado. Y obviamente si tú tienes interés de aprender de pronto un poco más, entonces este link te va a servir. Entonces, antes de finalizar, a continuación les voy a dejar un video de cómo se pronuncian los verbos regulares e irregulares para que vayan no solamente conociéndolos, sino también se puedan expresar, pero para poderse expresar con ellos, obviamente deben practicar la pronunciación, ¿verdad? Entonces a continuación les dejo esa lista de verbos de cómo se pronuncian adecuadamente. Ok. Actuar. Act. En pasado, acted. Id. Acted. Sumar, añadir, add. En pasado, added. Id. Added. Preguntar, ask. En pasado, asked. Con T. Asked. Responder, answer. En pasado, answered. Con D. Answered. Llegar, arrive. En pasado, arrived. Con D. Arrived.
cepillar, brush. En pasado, brushed, con T, brushed. Pertenecer, belong. En pasado, belonged, con D, belonged. Suplicar, beg. En pasado, begged, con D, begged. Creer, believe. En pasado, believed, con D, believed. Cerrar, close. En pasado, closed, con D, closed. Cocinar, cook. En pasado, cooked, con T, cooked. Llamar, call. En pasado, called, con D, called. Cambiar, change. En pasado, changed, con D, changed. Cargar, charge. En pasado, charged, con D, charged. Limpiar, clean. En pasado, cleaned, con D, cleaned. Llorar, cry. En pasado, cried, con D, cried. Bailar, dance. En pasado, danced, con T, danced. Vestir, dress. En pasado, dressed, con T, dressed. Morir, die. En pasado, died, con D, died. Secar, dry. En pasado, dried, con D, dried. Disfrutar, enjoy. En pasado, enjoyed, con D, enjoyed. Explicar, explain. En pasado, explained, con D, explained. Seguir, follow. En pasado, followed, con D, followed. Terminar, finish. En pasado, finished, con T, finished. Ayudar, help. En pasado, helped, con T, helped. Esperar, hope. En pasado, hoped, con T, hoped. Suceder, happen. En pasado, happened, con D, happened. Imaginar, imagine. En pasado, imagined, con D, imagined. Besar, kiss. En pasado, kissed, con T, kissed. Matar, kill. En pasado, killed, con D, killed. Reír, laugh. En pasado, laughed, con T, laughed. Gustar, like. En pasado, liked, con T, liked. Mirar, look. En pasado, looked, con T, looked. Extrañar, miss. En pasado, missed, con T, missed. Casarse, casar. Marry, en pasado, married, con D, married. Abrir, open. En pasado, opened, con D, opened. Jugar, play. En pasado, played, con D, played. Preferir, prefer. En pasado, preferred, con D, preferred. Prometer, promise. En pasado, promised, con T, promised. Repetir, repeat. En pasado, repeated, con id, repeated. Llover, rain. En pasado, rained, con D, rained. Recordar, remember. En pasado, remembered, con D, remembered. Sonreír, smile. En pasado, smiled, con D, smiled. Estudiar, study. En pasado, studied, con D, studied. Fumar, smoke. En pasado, smoked, con T, smoked. Detener, stop. En pasado, stopped, con T, stopped. Conversar, hablar, talk. En pasado,
talked. Agradecer, thank. En pasado, thanked, con T, thanked. Tocar, touch. En pasado, touched, con T, touched. Usar, use. En pasado, used, con D, used. Visitar, visit. En pasado, visited, con id, visited. Esperar, wait. En pasado, waited, con id, waited. Querer, want. En pasado, wanted, con id, wanted. Caminar, walk. En pasado, walked, con T, walked. Lavar, wash. En pasado, washed, con T, washed. Mirar, watch. En pasado, watched, con T, watched. Desear, wish. En pasado, wished, con T, wished. Trabajar, work. En pasado, worked, con T, worked. Arise, arose, arisen. Surgir, surgió, surgido. Awake, awoke, awoken. Despertar, despertó, despertado. Be, was, were, been. Ser, fue, sido. Estar, estuvo, estado. Beat, beat, beaten. Golpear, golpeó, golpeado. Become, became, become. Convertir, convirtió, convertido. Begin, began, begun. Empezar, empezó, empezado. Bet, bet, bet. Apostar, apostó, apostado. Bite, bit, bitten. Morder, mordió, mordido. Blow, blew, blown. Soplar, sopló, soplado. Break, broke, broken. Romper, rompió, roto. Bring, brought, brought. Traer, trajo, traído. Build, built, built. Construir, construyó, construido. Buy, bought, bought. Comprar, compró, comprado. Catch, caught, caught. Agarrar, agarró, agarrado. Choose, chose, chosen. Elegir, eligió, elegido. Come, came, come. Venir, vino, venido. Cost, cost, cost. Costar, costó, costado. Cut, cut, cut. Cortar, cortó, cortado. Dig, duck, duck. Cavar, cavó, cavado. Do, did, done. Hacer, hizo, hecho. Draw, drew, drawn. Dibujar, dibujó, dibujado. Dream, dreamt, dreamt. Soñar, soñó, soñado. Drink, drank, drunk. Beber, bebió,
bebido. Drive, drop, driven. Conducir, condujo, conducido. Eat, ate, eaten. Comer, comió, comido. Fall, fell, fallen. Caer, cayó, caído. Feed, fed, fed. Alimentar, alimentó, alimentado. Feel, felt, felt. Sentir, sintió, sentido. Fight, fought, fought. Pelear, peleó, peleado. Find, found, found. Encontrar, encontró, encontrado. Fly, flew, flown. Volar, voló, volado. Forget, forgot, forgotten. Olvidar, olvidó, olvidado. Forgive, forgave, forgiven. Perdonar, perdonó, perdonado. Freeze, froze, frozen. Congelar, congeló, congelado. Get, got, got, gotten. Conseguir, consiguió, conseguido. Give, gave, given. Dar, dio, dado. Go, went, gone. Ir, fue, ido. Grow, grew, grown. Crecer, creció, crecido. Have, had, had. Tener, tuvo, tenido. Hear, heard, heard. Escuchar, escuchó, escuchado. Hide, hid, hidden. Esconder, escondió, escondido. Hit, hit, hit. Golpear, golpeó, golpeado. Hurt, hurt, hurt. Dañar, dañó, dañado. Keep, kept, kept. Mantener, mantuvo, mantenido. Kneel, knelt, knelt. Arrodillar, arrodilló, arrodillado. Know, knew, known. Saber, supo, sabido. Lean, lent, lent. Apoyar, apoyó, apoyado. Learn, learned, learned. Aprender, aprendió, aprendido. Leave, left, left. Abandonar, abandonó, abandonado. Lend, lent, lent. Prestar, prestó, prestado. Let, let, let. Dejar, dejó, dejado. Lie, lay, lain. Yacer, yació, yacido. Light, lit, lit. Encender, encendió, encendido. Lose, lost,
lost. Perder, perdió, perdido. Make, made, made. Hacer, hizo, hecho. Mean, meant, meant. Significar, significó, significado. Meet, met, met. Encontrar, encontró, encontrado. Pay, paid, paid. Pagar, pagó, pagado. Plead, pled, pled. Implorar, imploró, implorado. Put, put, put. Poner, puso, puesto. Quit, quit, quit. Dejar, dejó, dejado. Read, read, read. Leer, leyó, leído. Ride, rode, ridden. Montar, montó, montado. Rise, rose, risen. Alzar, alzó, alzado. Run, ran, run. Correr, corrió, corrido. Say, said, said. Decir, dijo, dicho. See, saw, seen. Ver, vio, visto. Seek, sought, sought. Buscar, buscó, buscado. Sell, sold, sold. Vender, vendió, vendido. Send, sent, sent. Enviar, envió, enviado. Set, set, set. Colocar, colocó, colocado. Shake, shook, shaken. Sacudir, sacudió, sacudido. Shine, shone, shone. Brillar, brilló, brillado. Shoot, shot, shot. Disparar, disparó, disparado. Shut, shut, shut. Cerrar, cerró, cerrado. Sing, sang, song. Cantar, cantó, cantado. Sleep, slept, slept. Dormir, durmió, dormido. Smell, smelt, smelt. Oler, olió, olido. Speak, spoke, spoken. Hablar, habló, hablado. Spell, spelt, spelt. Deletrear, deletreó, deletreado. Spend, spent, spent. Gastar, gastó, gastado. Spin, spawn, spawn. Girar, giró, girado. Spit, spat, spat. Escupir, escupió, escupido. Steal, stole, stolen.
robar, robó, robado. Stink, stank, stunk. Apestar, apestó, apestado. Swear, swore, sworn. Jurar, juró, jurado. Sweat, sweat, sweat. Sudar, sudó, sudado. Sweep, swept, swept. Barrer, barrió, barrido. Swim, swam, swam. Nadar, nadó, nadado. Take, took, taken. Tomar, tomó, tomado. Teach, taught, taught. Enseñar, enseñó, enseñado. Tell, told, told. Decir, dijo, dicho. Think, thought, thought. Pensar, pensó, pensado. Throw, threw, thrown. Tirar, tiró, tirado. Tread, trod, trodden. Pisar, pisó, pisado. Understand, understood, understood. Comprender, comprendió, comprendido. Wear, wore, worn. Vestir, vistió, vestido. Wet, wet, wet. Mojar, mojó, mojado. Win, won, won. Ganar, ganó, ganado. Write, wrote, written. Escribir, escribió, escrito.